Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Assalatu wassalamu ala habibina wa nabiyyina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ahli sidqi wal wafa. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, al-mukarramun, para alim, para ulama, para sè seppo, para sè anom sadhâjâna, jamaah anggota remaja Masjid Nurul Huda Pancong sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ èmolja'aghiyâ dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. È dhâlem kasempadhân ka'dinto, kita akan belajar bersama surat Al-Kautsar. Sè ka'dimma surat Al-Kautsar ka'dinto ètoronnaghi bâdâ è Mekka kalabân jumlah ayat tello' ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Shadaqallahul azim. Bismillahi, kalabân nyebbhut asmana Allah. Ar-Rahmani, Zat sè aparèng jâ-rajâna nè'mat. Ar-Rahimi, tor Zat sè aparèng bu'-lembu'na nè'mat. Inna, saongghuna sèngko', a'thainaka, arèya aberri' sapa sèngko' dâ' ka bâ'na Muhammad, Al-Kautsar, dâ' Taman Kautsar, songay taman sè bâdâ è dhâlem sowarghâ. Fasalli, maka asolatta sapa bâ'na, li rabbika, karana Pangèranna bâ'na, wanhar, bân nyambelliya bâ'na dâ' ka kurban. Inna syani'aka, saongghuna orèng sè bâji' dâ' ka bâ'na, huwa, dhinèng syani', dhinèng orèng sè bâji', al-abtar, panèka sè pegghâ'. Pegghâ' dhâri kabhâghusân, putus dhâri kabhâghusân, otabâ putus bân kasennengngan, terutama bân keturunan-keturunanèpon. Ma'asyiral muslimin, anggota remaja Masjid Nurul Huda Pancong sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. È dhâlem surat Al-Kautsar ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajellassaghi bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto aparèng Al-Kautsar. Nyamana taman ènyamaè Al-Kautsar. Sè ka'dimma taman ka'dinto bâdâ è dhâlem sowarghâ, èsiyappaghi dâ' ka Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, sabâgâi ommattèpon Kanjeng Nabbhi, sè senneng ibâdâ dâ' ka Allah, sè senneng maosan Al-Qur'an, sè senneng maca'an sholawat dâ' ka Kanjeng Nabbhi, sè senneng asodaqowan, sè senneng akurbanan, maka bhâdhân kaulâ sadhâjâ ghu'-lagghu' bhâkal ngènom sadhâjâna, bhâkal mèlo, bhâkal merasakan terhadap taman sè ampon èparèngaghi dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, Taman Al-Kautsar ka'dinto bukan hanya spesial dâ' ka Nabbhi Muhammad, akan tetapi ghulâ bân sampèyan sadhâjâ sabâgâi ommatta nèka bhâkal merasakan, bhâkal menikmati, bhâkal ngènom, bhâkal mèlo. Yang penting ghulâ bân sampèyan dhâddhi ahlut taqwa wal khair. Dhâddhi orèng sè takwa dâ' ka Allah, dhâddhi orèng sè alako kabhâghusân. Ghânèka. Saka'dinto jhughân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, Al-Kautsar ka'dinto bermakna nè'mat sè bânnya', Kabhâghusân sè bânnya'. Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, manabi bhâdhân kaulâ sadhâjâ dhâddhi orèng sè bhâghus, dhâddhi orèng sè ahli ibadah, dhâddhi orèng sè ahli sedekah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan nikmat sè bânnya', memberikan kabhâghusân sè bânnya', memberikan kabhunga'an sè bânnya'. Nèka bhâdhân kaulâ sadhâjâ sebagai hamba-èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dhâri ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala makon dâ' ka Nabi Muhammad, "Fasholli li rabbika." Bâ'na tèng dâpa' ka Idul Adha, Muhammad, asolata duwâ' raka'at karna ngarep ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto jhughân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, ketika dâpa' dâ' ka bulân Ajji, tangghâl 10, maka bhâdhân kaulâ èpakon kaangghuy alaksana'aghi ibadah solat duwâ' raka'at karna ngarep ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fasholli li rabbika." Manabi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ampon alaksana'aghi solat Idul Adha, bhâdhân kaulâ sadhâjâ ampon lastarè sadhâjâna, wanhar, maka ghulâ bân sampèyan èpakon nyambelli kurban. Sè andi' kamampowan aropa'aghi onta, èpakon nyambelli onta. Andi' kamampowan sapè, èpakon akurban sapè. Andi' kamampowan embi', èpakon akurban embi'. Tergantung dhâri kamampowan ghulâ bân sampèyan sadhâjâna. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ coma mampona embi', ngèrèng. Kurbankan. Berikan kurban ghulâ bân sampèyan aropa'aghi embi'. Ternyata ghulâ bân sampèyan lebbi. Arta ghulâ bân sampèyan bânnya'. Manabi coma embi' cè' bânnya'an lebbina, maka ghulâ bân sampèyan akurban sè aropa'aghi sapè. Ghulâ bân sampèyan kowat ngobângè sapè, ternyata keluarga ghulâ bân sampèyan ta' bisa akurban tong-sèttong, maka èkapèttowèn sapè ghâpanèka. Èniyatèn, abâ' terro akurbana sapè dengan niyat li untuk bâ' sèngko', wa li abi bân untuk pa' sèngko', wa li ummi bân untuk ibu sèngko', wa li zaujati bân untuk binè sèngko', wa li ibni bân pottra otabâ ana' kaulâ, wa li binti bân ana' binè' dân kaulâ, sampè' lengkap pètto'. Karna è dâlem keluarga coma empa', dhâri terrona ma' lè majhâdhi' padâ ikut berkurban, karna ngabâsaghi majhâdhi' kamampowanna sabiyasa. Selama ka'dinto ta' pernah akurban, maka diniyatkan jhughân, li ammi untuk tang paman, li ammati untuk tang bibi'. Sehingga lengkap sampè' pètto', maka insyaallah kaulâ bân sampèyan yang berkurban, yang mengeluarkan satu sapi, walaupun èniyataghi kaangghuy pèttong orèng, Allah Subhanahu wa Ta'ala melipatgandakan terhadap ghânjhârân kaulâ bân sampèyan sè betul-betul mengeluarkan kurban tersebut. Napa polè pajhât pas èberri' tong èbângan. Ghânèka, karna dhâri mampuna, abâ' dhibi' sèttong, tang binè sèttong, ana' sè duwâ' tong èbângan. Ternyata ghi' andi' kamampowan. Abâ' ghi' apolong, makè la laèn dâpor, kèng apolong. Bâdâ embu', bâdâ apa? Bâdâ bibi', bâdâ paman. Bâdâ kaka', bâdâ alè'. Dhâddhi, sè khusus sakeluarga tong èbângan, umpamana, pas sè sèttong nèka kapèttoèn bi' empèyan, paman, pas kaka', pas alè', pas nèka, pas nèka. Luar biasa. Nèka, luar biasa. Pengorbanan kaulâ bân sampèyan di samping mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa insyaallah panjhennengngan akan semakin damai sataretanan. Insyaallah akan semakin rukun sataretanan. Dhâddhi mungkin sè anyama ghutè, sè anyama bibi' yang selama ini karena melihat panjhennengngan rizkina lancar, ternyata sampèyan ta' patè enga' umpamana bân bulânna ta' lu-jullu. Maka atèna bibi', atèna paman, ghutè dan seterusnya, bâdâ tekka-tekka. Anya apa, ya bânnè pas irina, kèng bâdâ dâ' remma sanèka. Pas ta' enga' sakalè ka bâ'-abâ'ân. Maka dengan seperti itu, insyaallah, yang selama ini atè sè lako adhek-ghâleddhek, fa insyaallah pola-pola, sajjhân damai, sajjhân rukun, sajjhân sejuk, sajjhân cellep, ngabâsaghin panakan sajjhân lancar. Fa insyaallah du'ana sajjhân, "Alhamdulillah, alhamdulillah, mandhâr jhân lancar, Cong. Mandhâr jhân lancar, bâ'ân, Bhing. Mandhâr jhân sehat, kana'. Mandhâr jhân tekka hajhât." Ijabah du'ana rèng seppo, karna ghi' tarètanna rèng seppo. Majhâdhi' mon polana. Nah, nèka. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan, "Fasholli li rabbika," torè ghulâ bân sampèyan setelah melaksanakan sholat Idul Adha, berlomba-lombalah di dalam kebaikan, di dalam wanhar, berkurban di bulan haji. "Inna syani'aka," saongghuna orèng sè bâji' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta' endâ' apa yang dianjurkan oleh Nabi, ta' endâ' apa yang disunnahkan oleh Nabi, bahkan nantang bâji' dâ' ka Nabi Muhammad, huwal abtar, maka orèng jârèya bhâkal pegghâ' dâri kabhâghusân, putus hubungannya dengan kesenangan, termasuk dengan na' potona. Nah, è dâlem ayat ka'dinto, turunnya ayat "Inna syani'aka huwal abtar", As bin Wa'il ka'dinto ketika pottrana Kanjeng Nabi sè anyama Qasim, sè asmana Qasim, atinggal omor, maka As bin Wa'il ngoca', "Nabi Muhammad satèya abtar. Pegghâ' satèya la hubunganna bân Qasim la." Maka turunlah ayat sè èkoca' abtar bânnè kèng karana ana'na jârèya atinggal omor, tapè pegghâ' dengan kabhâghusân, putus dengan kenikmatan, putus dengan kasennengngan sè aropa'aghi na' poto. Nah, nèka. Dhâddhi, bânnè berarti kèng karana meninggalnya anak, karena meninggalnya sèra-sèra sè èkoca' putus ka'dinto, tapè putus dengan kebaikan karena benci kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nantang dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâji' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah anggota remaja Masjid Nurul Huda sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâddhi ngèrèng dhân kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, Allah ka'dinto luar biasa. Bânnya' aparèng kanè'matan dâ' kaulâ bân sampèyan. Bânnya' aparèng kasèhatan, bânnya' aparèng kabhâghusân. Maka kaulâ bân sampèyan torè pabânnya' asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabânnya' ibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pajhân senneng kaangghuy berkurban, bersedekah karana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân kaulâ bân sampèyan sènga', jhâ' sampè' andi' kabâji'ân dâ' ka Nabi Muhammad. Jhâ' sampè' menyepelekan terhadap sunnahnya Kanjeng Nabi Muhammad. Memang betul kaulâ bân sampèyan sè èkoca'aghi wajib fardhu. Tapi jangan sekali-kali kaulâ bân sampèyan mengatakan, "Ah, jhâ' sunnat makkè." Jangan. Ketika dianjurkan, "Buh, ngèrèng nama Nabi ngènom, torè ngangghuy tanangkangan." "Ah, jhâ' karo sunnat." Jangan. Itu menyepelekan Nabi Muhammad berarti. Jadi apa yang sudah disunnahkan Kanjeng Nabi, tak usah disepelekan. Jhâ' pas mata-mata, "Ah, jhâ' bânnè wajib." Ta' pa-apa, jangan. Dhâddhi, torè kaulâ bân sampèyan èdhâbuwâghi, "Ahyi sunnati." Hidupkan sunnahnya Kanjeng Nabi. Dhâddhi, torè kaulâ bân sampèyan, saperti kaulâ bân sampèyan, "Khudhu zinatakum inda kulli masjidin." Ketika berangkat dâ' ka masjid, hiasilah kita. Pilihlah pakaian yang terbaik, mulai dari bâbâ sampai tas-atas. Mon ghi' bâdâ sè palèng bhâghus. Karena apa? Ènterra ka masjid Allah. Napa masjid Allah? Tempat barokana Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bhâkal èpencar dâ' ka orèng-orèng sè alaksana'aghi ibâdâ è dâlem masjid ghâpanèka. "Khudhu zinatakum inda kulli masjid." Hiasi. Songko'en ngala' songko' sè bhâghus, surbanna sè bhâghus, kalambhina sè bhâghus, sarongnga sè bhâghus, sandalla sè bhâghus. Dâpa' dâ' ka masjid, insyaallah kaulâ bân sampèyan dikelilingi oleh malaikat-malaikat rahmah yang membantu mendoakan kepada Allah, karena orèng ka'dinto sudah berzinah, berhias diri, napa, aom-ro'om, melengkapi kelengkapan-kelengkapan pakaian dengan sebaik-baiknya karena ingin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto mungkin sè bisa èpadâpa' dâri bhâdhân kaulâ. Mungkin bâdâ hal-hal sè korang samporna, bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon, manabi ka'dinto bâdâ bhendherrâ, moghâ-moghâ bermanfaat adâ' ka kaulâ bân sampèyan sadhâjâ. Saka'dinto, wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.